wesoło. Otrzymałam SMS-a. No, anioły i aniołki, o czymż ta dziewczyna gada? Tu jest dama, a przy damach mówić brzydko nie wypada. Ups, do diabła. Tam w Betlejem, gdzie stajemcy, ma narodzić panience, to Maryja się nazywa. Ktoś tu grzechy wszystkie zmywa? Małe dziecię się zrodziło, zmywa grzechy, mózg jej zmyło. Nic jak mówić wielka, a świstak siedzi i zawija w te sreberka. Dzwońcie do ziemskiego szpiega. Co też robi ten lebiega? Niech potwierdzi lub zaprzeczy wszystkie te dziwaczne rzeczy, które prawi diabełuszka. A ja biegnę już do łóżka, muszę sobie uciąć drzemkę. Zaśpiewajcie mi to sen. Ach, śpi, Lucyferze, twojej władzy nikt ci nie odbierze. A gdy znowu przyjdzie świt, niech to jedyny prosty, będzie rządził światem tym. A-a-a, kotły dwa, pełne smoły obydwa. A-a-a, kotły dwa, pełne smoły obydwa. 6, 6, 5, 2, 8 i 3 zera. Co tak długo nie odbiera? Może znowu kogoś śledzi? Lub w teatrze sobie siedzi. Co też robi ten lebiega? Halo, słucham. Co już biega? Jak się mają nasze sprawy? Pewne teraz mam obawy. Nie jest wcale za wesoło. Pełno ludzi tutaj wkoło. Mówią, że ma się narodzić ktoś, kto piekło chce zaszkodzić. Podobno wszystkie ludzkie grzechy odkupić on może. O mój Boże! Nie ma co się pieklić i w panikę wpadać. Przecież takie dziecko nie potrafi władać. Choć nawet umie, ten synek Maryjny ma wspaniały planik awaryjny. Jaki plan masz, mój kochany? Piekle chyba nie jest znane. Wie się, jesteś bystry jak w pociągu woda. Przecież mamy na usługach Heroda.
za poczucie władzy, złota dwa woreczki, podniesie on rękę na ludzkie dziadeczki. Hel w prawo dany, da przez to początek okrutnej aż miłą rzezi niewiniątek. Teraz kończę te dysputy, oszczędzam darmowe minuty. Zajmiemy się Herodem, szepniemy do ucha. Herod sługą, no a sługa swego pana słucha. Że koron tak ciężkich na głowie nie macie.
No i to zabrania nam też etykieta. Mój król miał przez poleganie tak rakieta. Dlaczegośmy dla was wygrać tutaj dali? Jakby tam nie grać, to myśmy nie znali. Byliśmy tu pierwsi. Bośmy was puścili. Szkoda z nimi gadać. Zostaj, skłumili. Erze, to pasterze. Z nami się urwajcie. Zaraz zobaczymy, czy tutaj gracie. Jeszcze raz chcesz, królu, byśmy zwyciężyli? Wszyscy się szaleją po drodze napili. Wszyscy z do Jezusa szliście dary złożyć. Więc mi się nie kłócić. Zaraz się pogodzić. Jezus się rozpłakał od tych waszych krzyków. Pogódźcie się prędko i bądźcie już cicho. Pan Bóg przez nas płacze, przebaczcie królowie, od żeśmy wyścigi wymyślili sobie. Wy pasterze też radźcie nam wybaczyć, chcieliśmy być lepsi, Jezus przez nas płacze. Dobrze, że skończyliście te głupie zawody. Patrzcie, oto do was znowu się uśmiecha. Dobrze, że jesteście, on tu na was czeka. Bierzcie jeszcze wody. Boście utrudzeni bardzo tą podróżą. Dzięki wam, kochani. I on wam dziękuję. Ale teraz bardzo snu potrzebuję. Czuję, że mnę zasię, więc kłaść go już będę. Zaśpiewajcie na dobranoc mu kolędę. Ciężki żywot jest Heroda, wszędzie zdrajcy, służba droga. Każdy kraj abdykacji, wciąż chcą tej tam demokracji. Nie pozwolę, jestem królem, władcą świata i w ogóle. Kto na drodze medzi stanie, straszną karę wnet dostanie. Brawo, brawo, młodzieńcze, silne rządy są dziś młodzie. Ktoś ty, jakże się tu dostał? Pilnowania dałem rozkaz. Więc rozstrzelać rozkaz straży, bo jak widzisz, ja tu włażę. Boże, diabeł! Po co wzywasz tu imienia niebieskiego? Jam jest twoim przyjacielem, dogadamy się, kolego. O czym będziemy rozmawiali? Idź prosić u pieku spali. Nie chcesz dzisiaj ze mną mówić? Trudno, to cię może zgubić. Cóż, niech władzę biorą młodzi. Czekaj, czekaj, o co chodzi? Nic takiego. Tylko tyle, że się z królem tylko chwilę. Nowy król wnet zacznie władać. Chciałem pomóc, nie chcesz gadać. No to trudno. Cześć, frajerze. Nie, nie, mówiąc szczerze, to był żart, panie czarcie. Siadaj, proszę. Coś, nie znasz się na żarcie? Powiem więc bez lania wody. Jest na świecie już król młody. Betlejemi się narodził. Ha, ha, ha! O co się znów kurczę chodzi? W mym królestwie nowa władza, panie szatan pan przesadza. Betlejemie diabełeczku, mama getu w tym miasteczku. Wciąż przynoszą mi nowiny, nie ma groźnej tam dzieciny. Przestań ty mnie denerwować, z kim ja muszę tu pracować. Myśl troszeczkę, myśl o chwili, gdy trzej króle tu przybyli. Czy pamiętasz, co mówili, czego chcieli, gdzie dążyli? Owszem, byli, to wiedzieli, że jakiegoś króla chcieli uczcić świstym swym pokłonem i za gwiazdy ślubowe. Nie, nie byli niebezpieczni, to wariaci, jacy śmieszni. Tuż to debil, durna pało, trzech mara zwariowało. Przyszli oni w twoje ziemię, króla znaleźć w Betlejemie i uczcili darem złotym. Nie wiedziałeś, głupcze, o tym? Jest naprawdę król nowy? Zamach stan już gotowy? Nie ma więc co dłużej zwlekać. Brać pieniądze i uciekać. Obym zdążył, Boże drogi, szybko złoto, no i w nogi. Siadaj, spokój.
spokój! Po co trwoga? Po co wzywać zaraz Boga? Słuchaj dobrze, ten król przecie, to dopiero małe dziecię. Nim dorośli by ci wadzić, możesz teraz je zgładzić. Więc mam małe dziecko zabić? Swoją niewinną ręce skrwawić? Wzdrygam się, gdy on tak gada. O, szatańska jest ta rada. Lecz gdy władza zagrożona, trudno, rzecz postanowiona. Niech się zginie król nowy, ja na zamach już gotowy. Stój, poczekaj, miły drań. Co ty wiesz o zabijaniu? Wszak od tego masz żołnierzy, im się rozkaz ten powierzy. Słusznie mówisz, lecz już nowy, jeden pomysł mam gotowy. Gdzie jest ten król dziecinny? Jak odróżnić go od innych? Zabić jedno, czy tysiące? I tak piekło gorące. Każe zabić wszystkie dzieci, wszak jego głowa leci. Dobrze mówisz, nowy królu. Sprawisz ludziom morze bólu. Tak pomysły was, tyranów, gorsze są niż nas, szatanów. A więc rób tak, spraw się dzielnie, a zarobisz na patelnię. Do mnie, mój hetmanie! Jaki rozkaz, jaśnie panie? Bierz żołnierzy, niech się stanie. Do Betlejem, mój hetmanie. I tam wszystkie bez różnicy zabij dzieci w okolicy. Co mam zrobić, jaśnie panie? Żartuję jakiś czy? Hetmanie, chyba jasno rozkaz dany, ma być zaraz wykonany. Tak jest. Więc korona ocalona, pójdź zbrodniarzu w me ramiona. Idźże teraz odpoczywaj, bo się utrudnił chyba. I ja także lecę sobie. Dobrze, Marię i Józefa, niech z dzieciątkiem stąd ucieka. Już z rozkazu jaśnie pana zgraja zbójców rozesłana. Już płacz, lament słychać wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Józef, Mario, posłuchajcie. Dzieci bierzcie, uciekajcie. Herod chce je dzisiaj zabić. Kazał zbójców swych wyprawić. Jakich zbójców? Dziecko chora. Czy nie jesteś czasem chora? Toś to Jagna, o co chodzi? Czy toś dziecku tutaj grozi? Jagno, czemuś taka blada? Co się stało? Opowiadaj. Nie mam czasu na powieści. Mam ja straszne dla was wieści. Herod zwąchał się z szatanem. Chce być teraz świata panu. I to razem uradzili, by Jezusa dziś zabili. W całej dzisiaj tej krainie może krwi niewinnej spłynie. Tu sam hetman zaraz będzie. Uciekajcie, byle prędzej. Nie możemy dziś uciekać, dziecię sobie czego czekać. Patrzcie, idzie hetman w dali. Już nas tylko Bóg ocali. Bóg ocali nas na pewno, ale teraz chodźcie ze mną. W środku trzeba dziecię schować. Chłopcy, tutaj drzwi pilnować. No, rozprawa już jest bliska. Wszyscy więc na stanowiska. Zakład swoje skrzydła kładę. Damy hetmanowi radę. U Heroda ja już służę. Lat 20, może dłużej. Iluż bitwę zwyciężyłem. Tyle razy ranny byłem. Nigdy ja się nie poddałem. Za Heroda krew przelałem. A teraz, tu zdra dziecko, jadę zabić małe dziecko. Dobry Boże, co ja robię? Po co takiej chwili dożył? Tysiąc dzielnych moich żołnierzy w tej krainie mordu szedzi. Lecz rozkazu ja nie dałem, sami tego król widziałem. Nigdy ja się nie odważę spełnić to, co rozkaz każe. Zabić dziecko, lecieć muszę, chociaż ból rozsadza duszę. Hej, pasterze, zejdź mi z drogi. O, pan hetman! Boże drogi. To też pana tu sprowadza. Rozkaz mi wydała władza, więc zejdź z drogi. Nie słyszycie? Jeśli nie, to zapłacicie życie. Zabić nawet ja gotowy. Ale hetman dziś nerwowy. Cóż za rozkaz to szalony? Przygnał cię tu w nasze strony. Może Maćku, ostre dziecko, przybył zabić małe dziecko. Skąd to wiecie? Zdrada, zdrada! Muszę walczyć, trudna rada. No hetmanku, rączki w górę. Chyba, że chcesz dostać kulę. A do czorta, co to znaczy? I tu mają być pasterze, a na co dzień tacy święci. Nie jesteśmy już pastuchy. Już ochrony my agenci. Jaoka, jaoka, słyszysz mnie? Odbiór, załatwione, pole czyste. Mamy tego terrorystę. Świetnie, chłopcy, dawać tutaj tego złego sługę diabelskiego.
patrz, ty kogo zabić chciałeś. Lecz się nieźle pakowałeś. Lecz co teraz z nim zrobimy? Teraz wolno go puścimy. Że ja? Słucham? Ja nie wierzę. Ej, nie krzyczcie tak, pasterze, bo Jezusa obudzicie i go jeszcze przestraszycie. Dobrze, cicho już będziemy. Ale puścić go nie chcemy. Dobrze mówią. Mario, droga, wszak on chciał tu zabić Boga. Nie, on nie chciał krzywdy dziecka. Owca jest mu myśl dla dziecka. Znam ja jego serce lepiej. Matką Boga jestem przecież. Znam na niebo cię, hetmanie. Powiedz szczerze na pytanie. Zabiłbyś Jezusa mego? Nie wiem, czy mi uwierzycie, lecz przysięgam na me życie. Obym ja się nie mógł zbawić, jeśli chciałbym go tu zabić. Po coś więc tu do nas przyszedł? Jam ratował jego życie, aby inny go nie zabił. Jam się właśnie sam tu zjawił. Miałam taki rozkaz przecie. Przyjdź mi się, ale dzieci chciałem porwać, gdzieś się schować. Przed Herodem robił. Jam honor, póki żyję, nigdy dziecka nie zabiję. Ja już żołnierzem jest, nie tatem. A więc witaj nam tu, bracie. Puśćcie go, mili panowie. Lecz hetmanie, myślę sobie, aż wracaj do dworu. Tam są ludzie bez honoru. Zostań z nami jak najdłużej. Sprawisz siebie, będziesz niebie. Więc jest dla mnie przebaczenie? Zdał mi grzechu odkupienie? Gdy żałujesz, tak się stanie. Więc jak? Idziesz z nami, czy zostajesz? Więc od dziś chcę służyć jemu, Bogu dziecku zrodzonemu. A więc witaj, bracie drogi, wejdźmy nasze niskie progi i jutro długa droga czeka, więc każdy z nas nie zwleka. Tak więc Jezus ocalony, a nazajutrz obce strony, do Egiptu się udali, wszyscy zdrowi, wszyscy cali. Egipt gościć będzie Boga, ale szybko pniesz Boga. I powrócą w dni wesela, wróci Pan do Izraela. Teraz jeszcze, moi mili, pora byśmy zobaczyli, co z Herodem, jak króluje. Mówią, że się coś źle czuje. Heroda brać, dziateczki, i do ognia na ćwiarteczki! Tak to zbrodnia nie popłaca. Jaka praca, taka płaca. Człowiek musi popracować, żeby w niebie wylądować. Lecz zostawmy już Heroda. Nie jest nam go wcale szkoda. Czas już, lecz na zobaczenie. Spójrzmy jeszcze, tu na scenie. Stoi święta już rodzina. Maria czule, tu i syna. Przy nim inni się zebrali. Jedni bliżej, inni dalej. Pastuszkowie, aniołowie, jak na hetman, trzy królowie. Oni byli z nim w potrzebie, teraz wszyscy są już w niebie. My do nieba też idziemy, kiedy z nimi tam będziemy. Poza dobre, święte życie, Bóg nagradza nas obficie. Trzeba o tym nam pamiętać, zwłaszcza teraz, kiedy święta są Bożego Narodzenia. No, to koniec. Do widzenia! Podrasto na stole. Wigilia to przepiękny czas. Bożonarodzeniowy czas. Gdy siedzimy wszyscy w pole, mamy wizję przy stole. Wigilię Bożego Narodzenia gwiazda pokoju drogę wskaże. Zapomnijmy o uprzedzeniach. Otwórzmy okna słodkich marzeń. Niechaj aniołki z Panem Bogiem, jak trzej królowie z dary swymi, staną cicho za Twoim progiem i spełnią to, co dotąd było z nami. Ciepłem otulmy naszych bliskich i uśmiechnijmy się do siebie. Świąt magia niechaj zjedna wszystkich i w domach będzie wam jak w niebie. Życzymy Państwu udanych, zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia, aby czas, jaki spędzicie razem, był dla was czasem dobrej drobiny, a po świętach byście z radością przygotowali się do przejścia ze starego w nowy 2017 rok. Wesołych świąt!